Patrzcie na to. Patrzcie na to. Ziom wiezie na przyczepie chatę. Dwie chaty. Siema ziomy. My właśnie za się łapiemy stopa przy ulicy. Tutaj. Tylko problem jest taki, że praktycznie jeżdżą same motory i tuk-tuki. No ale nic, próbujemy. Jest tak bardzo gorąco jest, że szok, jest ze 40 stopni. My jesteśmy zalani potem, dlatego stanęliśmy w cieniu, bo tu się jakoś da żyć. I pijemy wodę z lodem. Nie browary, bo mamy do przejechania bardzo dużo kilometrów, około 400 iluś kilometrów. Jeżeli się nie da złapać, to stanęliśmy tak, że mamy 2 km w tamtą stronę. Mamy przystanek autobusowy i nim moglibyśmy chociaż dojechać do stolicy, bo to jest najdłuższy kawałek do przejechania. To około 400-300 km do zrobienia. Nie poddaliśmy się, daliśmy sobie taki deadline 2 dni. Jeżeli po prostu nie damy rady tam dojechać, hello! No bo nasi przyjaciele tam są i oni niedługo wyjeżdżają z Kampot, dlatego musimy się jak najszybciej tam dostać. Jeżeli nie damy rady złapać, no to pojedziemy autobusem. No i jest godzina 11, czyli słońce w zenicie. Patrz, tam się dzieje. No to jesteśmy w stolicy! W Phnom Penh! Nie wiem, jak się wymawia nazwę tego miasta. Phnom Penh? Jakoś tak. Nie dalibyśmy rady tego przejechać dzisiaj. No 300 km zrobiliśmy. Łapaliśmy tego stopa, niestety nie udało się go złapać, więc łapaliśmy busa, którym gość przejeżdżał. No i za pieniądze nas tutaj przywiózł. No niestety. Trochę Wietnam. Dobra, dawaj. Ja nie lubię jeździć tymi busami wszystkimi klimatyzowanymi. No ale... Hello! No ale nie mieliśmy wyjścia tym razem tak naprawdę, bo już było późno. Możliwe, że nie udało nam się złapać stopa, bo samochody nie jeździły. My dość późno byliśmy na wylotówce, a to jednak jeżeli ktoś miałby jechać aż 300 km do stolicy, to raczej wyjeżdżałby rano. No my byliśmy w okolicach południa, więc już mogło być za późno po prostu. I jeszcze mieliśmy taką ciekawą sytuację, że gość nas w ogóle wysadził pół godziny od przystanku autobusowego, gdzie w sumie powinien nas wysadzić, i widzieliśmy, jak gadał z kimś przez telefon w momencie, jak już wjechaliśmy do miasta, i zatrzymujemy się i jakieś tam typy, jego koleżkowie machają, tuk-tukerzy, zatrzymują nas, a gość mówi, że o, to tutaj was wysiadam. No i wyjebał nas z busa i od razu tuk-tukerzy się do nas zlecieli, bo się umówili przez telefon, że wiezie 2 białasów, to wam ich podrzucę, to se zarobiście, a my takiego wała. Z buta se pójdziemy te pół godziny. Tak patrzyliśmy z busa na drogę trochę, jak wygląda droga tutaj w Kambodży. I no taki trochę bardziej rozwinięty Laos, z tą różnicą, że główna droga to była cały czas autostrada, więc strasznie ciężko by się tam nam łapało stopa, w razie jakby ktoś nas gdzieś wypierdzielił. No, a z racji, że bardzo nam zależy, żeby być w Kampot, no najlepiej już jutro, no to nie mogliśmy sobie pozwolić na takie powolne przemieszczanie się. Może jak będziemy z powrotem wracać do Tajlandii, to spróbujemy jeszcze raz. No ciężko by się łapało, bo to cały czas jest autostrada, nie jest taka główna droga jak w Laosie, gdzie sobie możesz iść, w każdej chwili sobie możesz się gdzieś schować w cieniu. No tam zero cienia, nic, a 40 stopni w słońcu iść autostradą, no to
no nie byłoby to łatwe, no, ani mądre. My się w żaden sposób nie poddajemy, bo jutro damy drugą szansę autostopowi z tą różnicą, że staniemy skoro świt i pójdziemy albo nawet podjedziemy jakimś lokalnym busem na wylotówkę i stamtąd spróbujemy łapać. No i tym razem napiszemy sobie karteczkę, gdzie dokładnie jedziemy. Może być tak, że oni nie rozumieją, że my stoimy przy ulicy i ich łapiemy albo stopujemy, bo może być inaczej, więc po prostu napiszemy tabliczkę, gdzie jedziemy. Może się uda. Do Kampot, stąd z Phnom Penh mamy jeszcze 150 km, żeby zrobić na jutro. No i taka sama zasada. Będziemy łapać stopa. Jak się nie uda złapać stopa, to złapiemy płatnego stopa. Nawet wszystkie autobusy, które obok ciebie przejeżdżają, to na ciebie trąbią z takim zapytaniem, czy chcesz sobie wsiąść. No i idziemy teraz szukać sobie hotelu gdzieś w okolicy dworca głównego, właśnie żeby nam było się łatwiej wydostać z miasta o poranku, no żeby było po prostu sprawniej, skoro świt. No idziemy szukać w miarę taniego. Nie zamawialiśmy nic, bo nie wiedzieliśmy, gdzie nas pan wysadzi, to po pierwsze, a po drugie już z doświadczenia wiemy, że tutaj w stolicy zamawiać hotel z wyprzedzeniem, no to nie jest dobry pomysł. Ja nie mówię o takich droższych hotelach, bo wiadomo, jak chcesz spać w takim droższym, kilkugwiazdkowym hotelu, no to najprawdopodobniej oni dbają o swoją renomę i komentarze, jakie dostają od ludzi. No ale my raczej staramy się szukać czegoś w okolicach $10 za noc, a już my tutaj byliśmy w stolicy wcześniej i wiemy, że zdjęcia i opis pokoju niekoniecznie pasują do tego, co dostajesz w rzeczywistości. I może to być też spowodowane tym, że jeżeli zapłacisz wcześniej przez aplikację, no to odzyskać te pieniądze w razie reklamacji praktycznie niemożliwe, nigdy nam się nie zdarzyło. Więc oni jak już mają zapłacone, to oni mają w dupie, dadzą ci najgorszy pokój. Dlatego my chcemy iść najpierw do hotelu, poprosić panią, żeby nam pokazała pokój, no i wtedy Asia decyduje, czy ona chce w tym pokoju spać, czy nie. I to Asia o tym decyduje, ja o tym nie decyduję, bo wiecie, mi to tam, ja to bym na łące pod mostem też się wyspał. W sumie to nawet dobrze, że pan nas wysadził te pół godziny wcześniej, bo dzięki temu mamy możliwość się teraz przejść jakimś targiem, zobaczyć trochę miasta. W sumie to nawet nie narzekam z tego względu. Godzina jest 17:30, to do zachodu mamy jeszcze z jakieś 40-50 minut. No i tutaj się przechodzi trochę jak w Wietnamie już. Tajowie na ulicy nie są tacy wyrozumiali. W Tajlandii jak przechodzisz przez ulicę, to cię kurwa przejedzie, a cię nie przepuści. Więc tam trzeba biegać, a tutaj jak w Wietnamie trochę ludzie są tacy, po prostu jadą i są w stanie ciebie omijać. Bardzo ładnie się zachowują na drodze w porównaniu do Tajów. No ja osobiście nie wiem, czy w Phnom Penh coś ciekawego jest. Oprócz tego, że większość ludzi, wydaje mi się, że kiedy przylatuje do Kambodży, to właśnie przylatuje tutaj. Więc to jest według mnie miasto tranzytowe. No coś tam znaleźć na pewno znajdziesz, bo świątynie jakieś są. No i na pewno można dobrze zjeść, bo widzieliśmy masę dobrego żarcia, więc idziemy się czeknąć tylko do hotelu i będziemy sobie szukać jakiejś pysznej zupy, bo jest tak gorąco, że aż trzeba zjeść zupę. No to pokój za $11 wygląda tak. Łóżko, klimatyzacja, telewizor, czajnik, najważniejsze okno, no i łazienka. Jest ciepła woda, ale to szczerze mówiąc nie wiem, czy jest ci potrzebne. W tej cenie był to jedyny pokój w okolicy tutaj, który znaleźliśmy i w komentarzach nie mówiono o żadnych występujących różnorakich zwierzętach w pokoju. Komary, pluskwy, karaluchy, pająki i inne rzeczy, które chcą cię zabić. No gekony to akurat, gekony zjadają komary. A co zjada karaluchy? My idziemy coś jeść, ale zanim pójdziemy, to ja mam tajską koszulkę, a okazuje się, że Tajowie i Kambodżanie się nie lubią. Dlatego jak mam iść jeść zupę,
to może lepiej ją przebiorę, bo później ktoś mi napluje do zupy. Pani Sofii nam powiedziała, jak byliśmy w Tajlandii, że Tajlandczycy i Kambodżanie się nie lubią i dzisiaj spotkaliśmy pana, który do nas podjechał i się zapytał, czy Tajlandia good? My mówimy Tajlandia good, a on Cambodia good. Na wszelki wypadek to ściągnę. To ja już wiem, dlaczego nam się dzisiaj stop nie zatrzymał. Ej, może... Stoimy, czekamy na autobus, to jest przystanek autobusowy, bo chcemy się wydostać z centrum, a tuk-tukerzy widzą białasów. Wiesz, tuk-tuker jak widzi białasa stojącego z plecakami, to się zachowuje tak, jak ja bym się zachowywał na Oktoberfeście. Tutaj jeździ tyle tuk-tukerów, że oni myślą, że jakbyśmy chcieli złapać, to trzeba do nas podjechać. Kilku zdążyło podjechać, a stoimy od 5 minut. Taki białas, no to jest hajsik, bo my nie wiemy, ile tutejsi lokalsi biorą za taką przejażdżkę tuk-tukiem, a zawsze słyszymy 4, nawet 5-krotność ceny prawdziwej. Dlatego złapać takich 2 białasów jeszcze w dodatku z plecakami ciężkimi to wow, dniówka. Patryk i jego skarpetki. No mi się ze mnie znowu śmiejesz. Nie, fale. Stylówę. To jest ten holiday vibe. No need, no need. No, thank you, we wait for back. Każdy zawiedziony, każdy jeden. Smuteczek taki, nie? Taki... Żeby wydostać się z Phnom Penh, mamy do przejechania 20 km na wylotówkę. To jest no ponad 1,5 godziny jazdy autobusem, pokazuje nam mapa. No, thank you. No i taki autobus, takie jak są u nas, normalnie uklimatyzowany na 20 km. Za 2 osoby zapłaciliśmy 3 zł. Tuk-tukiem może być fajniejsza przygoda, ale nie ma klimy i jest no drożej. No i ciach, jesteśmy już na obrzeżach. Musimy jeszcze tylko kawałek się przejść, tam nie wiem, z 1-2 km. I tam spróbujemy z tym stoperkiem. Ruch drogowy, te maniery, jazda pod prąd, większy ma pierwszeństwo, nie patrzenie na światła, włączanie się do ruchu, no i ogólnie to, jak wyglądają ulice, bardziej przypomina mi, tak jak jest w Wietnamie, niż na przykład Laos czy Tajlandię. I w sumie coś w tym jest, bo a propos tej koszulki wczoraj czytałem w internecie, dlaczego Kambodża ma kosę z Tajlandią. No i dowiedziałem się, że podczas tej czerwonej rewolucji, kiedy to czerwoni Khmerzy tutaj robili ludobójstwo, bo chcieli zrobić komunę, to jak żeby ktoś inny, Ameryka i też Tajlandia, wspomagali czerwonych Khmerów i Pol Pota. Dawali im pieniądze, dawali im jedzenie. Dzisiaj już zmieniłem koszulkę, co się okazało. Za kilka dni w Azji obchodzi się chiński Nowy Rok. No, ludzie biegają po mieście i się strzelają wodą. Fajnie będzie wziąć sobie w tym udział. To dopiero za parę dni, na szczęście. Akurat zdążymy się tam dojechać. Tutaj pani nam daje yes, and strzał. I ma wodę. Znowu nie piwo. Wstyd. Tu brat zobaczył mój twój, to... Wstyd. Wstyd. Jakie koraliki ładne na szyję. No woda, bo jak nie pije się piwa, to człowiek się bardziej wysypia. I ja sam nie wierzę, że to mówię. Zobaczcie, na tym drzewie rośnie mango i jest go bardzo dużo. To jest owoc bogów albo Bóg owoców, już nie pamiętam. Ale właśnie w ten sposób rośnie na drzewie. Tak jak u nas gruszki kiedyś, zanim stały się niepotrzebne i przeszkadzały. Bo kiedyś jak się było młodym, to się wychodziło na podwórko i wszędzie rosły gruszki, tak jak tutaj. Nie trzeba było do domu wracać na obiad, tylko po prostu szło się zerwać gruszki, jabłka, najadło się i dalej się bawiło. Czereśnie. No tutaj jeszcze takie rzeczy rosną sobie, gdzie chcą. Na Kampot! Juhu! Ogólnie no w Polsce, czy tam w Europie, autostopa
no nie wolno łapać na autostradzie, ale na całe szczęście to nie jest Polska, bo my właśnie idziemy autostradą. Pa! Tak jak nam kiedyś powiedział Rysio, w Kambodży nie ma żadnych zakazów ani nakazów, tu po prostu jakoś się żyje. Tutaj na autostradzie możesz się normalnie zatrzymać, zrobić sobie zakupy, kupić kokosy. Hello! Nie widzę najmniejszego problemu, żeby nie można było na tej autostradzie łapać stopa. No po prostu targowisko wzdłuż autostrady. Tego. Fajnie, nie? 15,000 អាវ 15,000 ឈុតក្មេងមួយឈុត 5,000 ខោ 15,000 អាវ 15,000 ឈុតក្មេង 5,000 Weź tu jeszcze na dole dopisz no money. No money po khmersku się mówi min loi. Na koniec świata jestem. Wykończył nam się marker po prostu. No ale wypróbujemy jeszcze stary, sprawdzony sposób. Bo może być tak, że jak stajesz tak albo tak, to oni nie wiedzą, o co nam chodzi, a w ten sposób jesteśmy w stanie im przetłumaczyć. Do Kampotu zostało nam 125 km. No ja się starałam. Widać. No to ostatnia szansa. Jest godzina 11, słońce w zenicie, a jedyne, kto się nam zatrzymuje, to są autobusy i tuk-tukerzy i prywatne samochody, taksówki, więc no wcale nie jest tak łatwo. Takie jak jadą, to nie zatrzymuj, bo to są taksówki, autobusy zwykłe. Taki biały jak jedzie, to też nie zatrzymuj. To też jest za hajs, a takich nie za hajs to bardzo mało jedzie. No nie jest łatwo. To nie jest Tajlandia, ani Laos. Lepszego miejsca nie będzie, bo tu jest zjazd z żarciem. No nie wiem, postoimy jeszcze godzinę. Jak w godzinę nic nie złapiemy, to łapiemy busa, jedziemy na Kampot. Jedzie. Powodem może być też to, że my mamy napisane na 125 km, a może być tak, że większość z nich nie jedzie do Kampotu. U nich jest też tak, że jak ciebie gdzieś podwożą, to zawsze podwożą cię do miejsca, gdzie ty chcesz się dostać, nie zrzucają cię gdzieś w połowie trasy. Więc to może być spowodowane tym, że nikt w tamtym kierunku akurat nie jedzie, dlatego nas nie biorą. Juhu! O, Kuntiran! Pija Jasia! Mamy! Ah, you're working. I go to work with a customer. Ah, okay. Thank you very much. No i okazało się, że panowie jadą prosto do Kampotu i jeszcze rozmawiałem po angielsku, także mamy szczęście. Ah, Hey! No i git, panowie nam dali stopa na 125 km. Wcale nie musieliśmy długo czekać. No i już jesteśmy. Jechaliśmy z panem. Już wiemy, jak się wypowiada nazwę stolicy. Dla tych, którzy nie wiedzą, Phnom Penh. My w Kampot już byliśmy, to my nawet nie potrzebujemy Google Maps. Wiemy, gdzie idziemy, a idziemy napić się Kambodży. Ulululululu. Jeszcze kiedy byliśmy w Wietnamie, kiedy sprzedawaliśmy kreweta, nasz motor, którym przejechaliśmy Wietnam, napisał do mnie Marco, taki chłopak z Włoch. Przyjechał tutaj ze swoją, jak się teraz okazuje, narzeczoną, też w podróż i pytali, czy sprzedam im kreweta, no ale niestety już poszedł. No tak czy siak zapoznaliśmy się wtedy przez Facebooka. Przez te 6 miesięcy ze sobą rozmawialiśmy, tak cały czas się dopytywaliśmy, gdzie oni są, gdzie my jesteśmy, żeby się móc może spotkać, jak będziemy w tym samym kraju. No i okazało się w końcu, że oni też są w Kampot. Przyjechali tutaj wczoraj, więc ja też już z nim gadałem. Na pewno się z nim spotkamy za jakiś czas i w końcu po 6 miesiącach poznamy na żywo. Mówiłem, że poznaliśmy znajomych, którzy są z Włoch. Po co mi te okulary?
No to właśnie są tutaj z nami, przedstawią Marko i Alice. Cześć Polaki. To są nasi znajomi, których poznaliśmy 5 miesięcy temu i dzisiaj sobie razem jeździmy tutaj, bo my już tutaj byliśmy, więc jesteśmy takimi troszkę przewodnikami. It's good to see you guys. I understood everything. Yes, anything he said. I trust you. Okay. Tego się nie spodziewałem tutaj, ale tutaj jest katolicki albo chrześcijański kościół. No nie spodziewałem się tego zaraz obok buddyjskiej świątyni, no ale tutaj jest. Stoi tutaj od 100 lat i w środku mieszka Bóg, a my mieszkamy tak. To jest nasz bungalow. Troszeczkę poza miastem, w ciszy. Tutaj mamy piękną tabliczkę Rusz żyć. Dzięki, Krzysiek. Własna weranda, łóżko, jeden pokój, bez air condition, ale dla nas to jest żaden problem. Za to mamy lodówkę, łazienka z ciepłą wodą. Nie będę mówił, ile płacimy, ale płacimy mniej niż za jedną osobę na polu namiotowym w Tajlandii. Tak jest tanio. Jeszcze jedna rzecz. Asi koleżanka z Polski przyjechała z mężem do Wietnamu. No i zapytali się nam, czy coś nam przywieźć z Polski, czy coś byśmy chcieli. No to kurczę, czemu nie? Poprosiliśmy, żeby nam przywieźli przedtreningóweczkę polskiej firmy. No i wzięli też coś dla Ryszarda. Przyprawy, do kiszenia ogóra i tak dalej. I mieliśmy się razem z nimi spotkać w Kambodży. Niestety coś im wypadło, więc wysłali nam z Wietnamu paczkę. No ale tak czy siak dotarła. Dziękujemy z całego serduszka. Teraz będziemy ruszać ogóra, dopóki się to wszystko nie skończy. No i przyprawy dla Rysia też zostały mu wręczone. Bardzo się ucieszył. Przekazujemy też pozdrowienia tym od ogórków. Pozdro Ania, Przemek. Dzięki wielkie. Dziękujemy bardzo, pa! Rusz ogóra! W imię przyszłej kolaboracji. Dzisiaj według kalendarza khmerskiego jest rok 2569. To jest tak zwany teraz rok tygrysa u Khmerów. Nie jestem do końca pewien, czy to też nie chodzi o chiński nowy rok. No ale wszyscy mówią, że khmerski, no to ja, żeby się nikt nie przypierdzielał, to też będę mówił khmerski. I oni go bardzo hucznie obchodzą, bo jest taki, tak jak u nas jest śmigus dyngus, to tutaj wszyscy są zaangażowani w tego śmigusa dyngusa, leci muzyka, są koncerty, wszyscy piją piwka, leją się wodą i walą się po twarzy pudrem. No i tak się akurat w tym roku złożyło, że lany poniedziałek khmerski wypada w poniedziałek, dlatego idziemy tam dzisiaj wziąć w tym udział. I cóż mogę powiedzieć? Szczęśliwego nowego roku, szwagry!
Twórcy tych proszków do dupek niemowlętków mają dzisiaj Golden Day. Tego się używa i się smaruje tym twarzą. Ludzie się smarują, to jest, oni mówią, że to jest taki friendly touch, czyli takie życzenie wszystkiego najlepszego, dotykając się tym po twarzy. Do pupki. I tak powinno się świętować Nowy Rok w kwietniu, kiedy jest wiosna i można się lać wodą. Trzymaj. No i przyjechaliśmy do Rysia, Rysia nie ma. Chata pusta stoi. Gdzie się szlaja? My jak tutaj byliśmy ostatnio, to te kaczuszki były takie malutkie, a teraz tu już dorodne kaczki. Patrz. Proszę. Pikuś. Ciekawe, czy pamięta zapach. Jeszcze mnie chyba sobie żartujesz. No, a patrz, wuj ma dłuższą brodę niż ostatnio. Ile to ten ser? Pierogi! Czy da się jechać z 2 plecakami i 2 deskami na skuterku? No pewnie, że się da. Pewnie, że się da. O. Wszystko się da. Patrzcie, jakiego mamy potwora w pokoju. Smoka.